Chini hukumu chini mukumu tei chini sinimungno sung sokomori manya development ni bagui. Smart City project ni bisingtui nuyungmao je thayo bisibrum tei chini maharaja song kusung kusung kharchi mutai tei ker mutai khlai phaimani thayo hapangni phasingtui lukurokni bagui washroom khitai hakor tui tonjaknai tanki rok khlaijaknani thangui tongo abono tui bubagra Project Kishore Dev Burma West Triprani DM Bishal Kumar no kaisa letter rohorka logio hastini montri okrani arobo sogui majot khlai je nuyungmao kharchi mutai tei ker mutai khlaijagui phai tongmani thayo public toilet khlaike anglak chini mukumu chini hukumu no borom riya wngmani hai klaio hinui kha sajakmani kokno saka letter rohormani bisingtui bubagra tei saka je nuyungmao kharchi tei ker mutai khlaijagui phaimani joto lukorok tei hapangrok bo nugui tongo hinkhe tamoni bagui o yaprui no naharnani nangkhana je tabuk a jagao samung khlaijagui tongmani hapangni phasingtui a samungrokno mwthagui tonigrana bagui koikha bubagra tei bubagra paithago letter o sui rohorka ang o letter rohormani bini phirok mungno ang nasingjak hinui.